บ่าสุดสุดเลยนะทุกคนว่ามาชูขี้มาดองเตี๋ยนี่คือตัวยิงรองจำบ่ารถยนต์ใบใหญ่สามบ่าฟอสซอกับไม้เป๊ะออกเซนจีจีรถยนต์จองกราวยังไงนี่บ่ายิงตะเล็ดปลุกจีจานเครื่องมาหอยบ่าแล้วนี่ยิงดอเปิลได้บ่ารถยนต์ผมเพชรเลยสิบ่าเลยสิบ่าเลยสิบใบร้อยสามฟอสซอกับไม้ปองมวยบ่ายิงหนึ่งรองจำตัวสนาดังอันนี้ตารถยนต์ปอซอกำไมนี่เรียงอย่างโดนเลยว่าตักน้ำไม่มาอย่างไรนี่ก็เลยยนออไอ้ใบไรซ้ำบ่าปองมุ้ยเชนมาวิ่งเชนมามันติงดองติงดองมาให้บ่าผมก็อ้นคือแซมเนี่ยมุ้ยเนี่ยมุ้ยนำใบเอ๋ยแต่ที่ชนแต่มีแบบน้องช่างโยรถยนต์ตะปราปราหรือก็โยตะลูมันโตไอ้กอดดังดังอันนี้แต่ทางยิงช่องมีประตูกับมองรถยนต์มาปีอเมริกหนึ่งประตูดังจูนมาปีอเมริกของไหนไอ้นั่งจะสร้างประตูฝั่งมุนของไหนบ้างในรถยนต์ประเภทโตโยต้าประเภทลิซิสลิซิสมีประเภทโดยจียังนอมโจคือตีมุ้ยคือมีโอไอ้เป็นโอไอ้ใบรถสามบ้างว่ามีความมีฟอสซอลได้ชิปอนิยมชมพูอาริจุนในจองบ้านในเดือนตุลาคมมวยวินเต้นก็โดยชีอะไรคือยังนิยมโยปอโยโยปอบสายแบบสายก็มีได้แบบสายแบบไหนแบบก็โดยชีได้ยังก็มีในรถยนต์ปรุบาปรุมีนปอครบปอแต่บางปอนแต่ดิฉันจังบานในโยมปราบได้หรือก็สลายปอมีนปอชิมชิรุปอกระหอมใช้ประเภทโซนแบบมุ้ยวะให้ปอตะแปรโซนแบบมุ้ยปอมีโซนแบบมุ้ยปอสไตล์ตัดสไตล์บาโซนแบบมุ้ยเก็บได้คือให้ทำปอบันดุกให้มีนปอขมายบาขมายก็มีนได้บาโซนบุ้นบาให้ปอปอเกรว่าที่หาปอเราไปโรงเรียนน่าโซนความว่าให้ปอติโยตักคือเรียนโดยที่นี่ในที่หาปอคิวว่าปอคิวที่หาปอติโยตักนั่งมวยที่นี่ได้ผมโดนว่าเรียนโซนความโซนหมู่มวยว่าบ้านนี้คือรถยนต์ออไอ้ใบรอยสามปอซอในเชนมาร์นี่คือคิวกัดต่อรวยท้ายว่าหลายวิจิตรใบมือใช่ครับบางคนมีชนะบ้างบางคนอาจจะโดนตามไปตัวต่อตามไปยิงช่องดำไปตัวในดำไล่ใช่หรือก็บางคนอาจจะตัวบอร์มีนหนึ่งดังปีดำไล่ได้ข้างยิงช่องปลาจูนมาป้าลานพี่ช้างคือยิงโยมาคือบาดเจ็บตามรองบาดเจ็บบาดเจ็บบาดตามรองมันจะมาโยลานสตูดมาสตูดได้บางคนมาให้เชื่อรถยนต์ประเภทลานมูลบ่าเปิดต้องอยู่ประเภทลานป๊อกคือเชื่อที่ประเภทลานได้เรื่องลานมูลตัวชนิดให้เปิดต้องอยู่บางโอนชนะบ้างบางโอนอาจจะต้องบ้านตามเลยตัวทราบหรือก็แชทมาเพจดำใบมือรุกหลุมอัดได้ข้างยืนปลอดชูนบ่ไงนี่คือจีรถยนต์มือเครื่องช่องกร้อยนะยังบางตู้ไงนี่ตั้งปีปรักมาแล้วเขาดอหลังคือรถยนต์มือเครื่องช่องกร้อยบัสนี่บางคนมีชนะร้อมแต่ช่องบ้านในรถยนต์กระมังบ่ามีอันเอ็ดมีประเภทอันเอ็ดมีอะไรยังบ่ไอ้ยังก็ตัวตู้กระมังด้วยนี่บ่าบ้านจะสไลด์รถยนต์ประเภท RX330 นี่คือใบออปชันบ่าน้องเลื้งปองมวยบ่าOh.
sân chỉ bông bồn thì dùng bò xó ấy cứ lọ tầm đó bà bò xó nhưng cứ dùng thể bay rồi sang bò xó như cầm rò miên á bông bông bồn mà bay rồi sang bò xó nông lương hai con môi thì cứ cầm rò miên tầm đó mà cứ miên cứ kẹt tay cứ môi môi mà nên cứ chỉ càng khăn mà nên cứ chỉ phải ở ít bài được sáng bà nên cứ chỉ ประเภทนี้คือជាខាងក្នុងបាទនេះគឺជាខាងក្នុងរបស់ 330 nếu cứ chỉ hàng khăn nóng hay bọc phết rồi dồn ấy cứ tẩy lẹ máu cứ bao phủ liền sân cứ rồi chỉ sai bà nấy cứ form một ca xin cho mà đâu mà bà chạy sai bông bông ai cái lệ mưa tha rồi dồn bảy sai bảy khó khăn gì chẳng đợi mình đấy ngày nay dương chạy sai dương nom ở bông bông mới bà bông bông thời anh tha bọc phết bảy học sinh cứ cái hai thầy cái răng tội bảy học sinh cứ cái răng tội bà chúng ta ai phổ full rồi gọi half full cứ khơi nhảy cái với không ai chúng ta ai full bà full cứ miên DVD khẳng lơ đi tại mà đón mà DVD khẳng lơ mùi tiết bà còn đây chạy sát đánh bà sân gặp bẹt cái nào full cứ ăn miên DVD tê còn đây chúng full option lan ấy cứ option lan thỏa mà đà cứ bảy option cứ cái con tội bà bà bè học sinh cứ cái con tội mà bà thôn rá dương đi dân đáy bông mấy anh bà thôn rá tầm lại với bây mơn phí bông phẩm bầy rồi bà bò xo bạn bò xo hàng khăn cứ dương khơi nằm chân nằm đó mà xa là vì ở toàn bàn bọc liền sân y tế và hay dương khơi nằm càng cái nằm đó mà cái dương mơ phân phị càng cái bên nằm đó mà cứ chịu phục hết càng cái chấm po stop bây giờ sam nấy cứ phục hết nó cứ đôi khi này vận tải bật sân chịu bóng bồn tha làn khác khó stop khó ấy cứ việc à cái lá được gọi tập hết buôn này ấy ox buôn này ấy cứ khó stop này được này bà cứ lại những cái khó này bà chấm pua ox buôn này ấy cứ stop với hiện sao tính năng hay về po với gọi khó này đấy anh ấy bây giờ sáng cứ chân bà hay chấm pua bóng bồn chỉ nắm mới gian bà gian hết ấy bóng bồn khơi tham mui cam của mui cam ram bà những chi tập hết gian cam cam pram mà cam pram này chấm pua half full yan half full mà và yan bài học sinh cứ cứ mình men yan yan đi bằng phone vậy yan yan này cứ yan yan ở đi phone và này cứ yan pua half full mà half full option nó cứ yan được chứ này bạn nay bờ lan bài học sinh cứ men half full men yan pram chẳng ấy bằng phone mà cứ bằng mùi mà anh
ngày nay dương ba bây giờ sam mà kêu trong cày bông ôn mà bớt sân gì bông ôn mình chả nào bấm trong ban rồi dương bây giờ sam mà to tí cứ dương tham dương trong miến mà kho mà cọ bán bà miên ở miên ox bu nổi qua mi qua so bà hay ox bây giờ sam qua so qua mi đôi khi bà hai chấm phô rồi dân pru vẫn cứ miên cột po bóng bóng mà nó cứ chia rồi dân pru đại dương tại lẽ mà sẽ tạm miên nhiều cọ hói đại nhiều cọ dạ phê môn một hai mà cứ mà đó lấy cứ tầm của màn trường nó hai quạt prạng mũi chết và nó chết làm tôi nữa mình quạt prạng mũi chết hay po miên mũi chết là kháng mốc và hai chấm này ai po so po chim chúc hay nó cứ kháng dân trong đấy làm dân trong đấy và po so po chim chúc đúng không ạ ba cái bộ đồng phí bạn sưu sợi đây bóng bên bạn sưu sợi đây xong rạp ca cho cảm ơn bạn OX400X mình chẳng phó bóng mình bóng trong bàn phó xó cứ đầm lái với pẹt gà phút cứ đầm lái với cứ bay mơn tung bay mơn bỏ mối quan chiêng bóng bà không lương bạn không lương và không bọc phải hiển thu chứ năng bóng phôn bà bóng bên anh có đôi khi đấy bà sân chỉ bông bông trong cầm mong rực dân và thang dương chân của mình rùa cầm mong này bà mong và ní cư rực dân OX bây ra xa bàn chè hói bà cư bà chè hói dương nâng tu sân này đang ăn khá tha rực dân đài chân bị tu con tình ớt cư dương ai bác ban đôi chân này bà bác ban đôi chân này bà cư bông bông ai mơ ban bà tờ hói thì kết nâng khơi lá nâng bác tờ hói và hai gián ấy cư chìa phục hết gián pram bà chiếc phe này rồi vô này dương ở vô trên bị tú cứ ba ban được chứ này bà chân bông phôn mình bay bà róm thế thì tôi nâng một xin bỏ up lấy cứ thắng dương nhóm nâng tình yêu chung bông phôn thì dạp tham thì ngay mà bà ní cờ rồi dân pru đại dương ba má nè dương ba tú má cứ ní cứ rồi dân pru qua tập rác đại mình nhiều cọ rồi chị rồi hỏi bà hai chấm này anh ấy cứ chia rồi dân pru po cả hòm và ní cứ rồi rồi ní cứ nhiều gặp bạn cọ hào giá và ai chấm này ai rồi dân po so ní cứ ở toàn miền trạch thế bông phôn mà ní cứ ở toàn miền trạch thế chấm này ai rồi dân po pru po miền ní cứ ở toàn miền trạch được thế và hay vui bên tiết và sân về bông phôn chấm này bà vô rồi dân những pin ní vô tập ra bông phôn ai chạy tàu màu tam thấy dân xem bán và nó ở toàn miền trạch thế ní cứ chia rồi dân po miền half full đại miền ở laser miền smart key và chấm này ai po so nó cứ on miền laser thì miền smart key và po so hay chấm po hở rồi dân bây giờ sao đấy cứ miền mình chả hói và cọt cọt tục hói dương đường bạc vô chun nhiều đặc tiệm và nick nhiều còn tập công tập mơ đấy hay dương đường bạc chun giờ tập đo tiệm thay mà đo mà và tiện tông nên ở dân OX bay rồi sao đấy cứ đồng lãi với xiên bay mơ mà bà sân chỉ cọ muốn dân ai đồng lãi ai cho cha bán mà và nên cứ dân sai to trên vì phạt má hay bông ô này trong miền nông trong mà mơ rồi dân và trong mà mơ rồi dân nơi lại từ lẽ cứ sai dân ba tu mà đoan kiếp ba nơi vì liên mong vùng bay lạc rất tại miền rồi dân tại đó cũng bốn trường mà hai ngày nay cứ dương ba bàn phần nắng sân hay dương đừng mình chọc cả ba tu trăm run bay ở xa trong khỏi những cứ dương chụp ba cái dương ba tay chụp luôn kèm tu tiếp mà kèm tu tiếp đài miên chụp luôn cũng bốn trường và hai ông bốn và trong ban run xa xa đây trong ban mà mơ được có tập môn ấy bông bốn ai chơi mòn lơ và nói mà hai vị thầy cầm gì hà nội tại chi mau bị stop băng bảy tóm và cái hai xa stop ở ly hiến và bóng bóng đừng khơi mau chùm ngay và hai dì xam sắp máy bóng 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 khơi lèng vinh hút muối là thằng chuyên đấy và nói tôi một lèng vinh hút đến cứ cả lãnh bạc tu tạm đông bóng bóng và rùa rô tế hay dương khơi khá là lơ mà hai vị thầy cầm gì hà nội tạm đồng bóng bóng ai mau khơi
hard smart bà nhí bà hard smart tại cái hai cái bộ lạ chào ấy bà lại đi bàn bộ lạ chào bà tay bộ gì siro ro đó bông hoa mà mau bà hai chị sam sập mai tên nơi tôi một khang về hồ tam đòn bà này cứ chỉ tham phim đại dương gặp bông đẹp bà tu hái hay ở đại dương đang mình chọn cam bà nơi về bản tính chiến tiếp bà và lợi dụng cho cả bà tu hay ni cứ chia được dân trong trái ấy bà dân trong trái đều dân ba ngày ni bà và sân kia bông phôn đây mình toàn ban châu mơ được của châu mơ hao cả đó bông phôn ai cũng nhẹ thằng nông mà xua bán sẽ tôi tầm lấy được gọi ai mau bị tịt xa đòi to nên cả lại bà tu bà vì pru tha thang dương trong cò miên ca và màu xanh bị xét nơi trong cua tầm lại muối đài bông phôn nước man mình đó và bông phôn ai vô tập ra ra nâng con phim lo và chỉ muối nâng tầm lại và những con phim cứ về lo đài bông phôn ai vô trên thang dương trong ban bạn được chăng hai dương sâu mà mình chọn ca lai trăm đi và cứ vô đá chẳng hay dương sâu mình chọn ca lai trăm đi hay rồi cổng hoa phát sông nơi bà ca nam mối sông bông bông khăn tay phải tốt và hay riêng ngay trong sao bà đà đăng ạc này bà sông ổ côn sông nhìn lìa bà.